Bisa banget. Nah.
Mbak lagi.
ekor.
kilo. Sambung dari sebelah kanan pun ada. Wih, ramai sekali, sangat ramai, atas bawah di langit semuanya menyala. Ini begitu gila, Indramayu begitu gila, sangat gila. Berapa belas juta atau 50 juta atau berapa juta uang yang dikeluarkan. Atas, lihat kanan kiri semua ada, dari bawah lagi atasnya. Bawah langit termasuk di orang-orang. Wow, Indramayu luar biasa. Pesta kembang api yang sangat meriah sekali, hingga masyarakat seluruh Indramayu sangat antusias sekali dan sangat bergembira sekali menyaksikan kembang api, guys. Ini hampir 1 jam namun belum kunjung selesai. Ini sangat panjang sekali dan sangat ramai sekali ini petasannya, guys.
Indramayu padat, Indramayu padat. Ini sangat antusias sekali pemirsa semuanya. Penggemar NKTV juara, hari ini saya sedang menonton pesta kembang api yang ada di kota Indramayu. Ini sangat meriah sekali, sangat panjang. Kayaknya udah selesai nih guys, selesai acara, alhamdulillah udah selesai acaranya. Ini sangat meriah sekali. Salam dari Indramayu, Jawa Barat. Terima kasih.